How do you say friend in Portuguese? The word friend in Portuguese is amigo, amigo. Or if it's a female friend, amiga, amiga. Este é o meu amigo João. Este é o meu amigo João. This is my friend João. A Maria é a minha melhor amiga. A Maria é a minha melhor amiga. Maria is my best friend. Tenho muitos amigos em Lisboa. Tenho muitos amigos em Lisboa. So, amigo means friend, and I already said that you can change it to amiga if it's a female friend. In the plural, you can say amigos if it's a group of male friends or a group of mixed friends, or amigas if it's a group of all female friends. És bom amigo. És bom amigo. You're a good friend. A minha amiga é muito simpática. A minha amiga é muito simpática. My friend is very kind. Os meus amigos são divertidos. Os meus amigos são divertidos. My friends are fun. So if you want to say friend in Portuguese, you can say amigo or amiga. And if you want to learn to speak Portuguese, you can get my course 3-Minute Portuguese at www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Obrigado.